Jumbled letters, Philippine provinces. Game na? Binggit! Binggit. Mapuras! Oh, Duncan. Bukidnon! Bukidnon. Ang galing mo! May banda dyan. Oh, ano? Tabana. Oh, Tabana. Tabana. Hindi ko alam. Pass. Bana? Bandaan! Bataan. Ayun. Kala ko Tabana. Kanal. 3, Wala niyo. 2, Nalaka. Ay, naku, ano ba yan? Pandagan. 3, 2, Anal. 1. Anal. Kanal? Forward. 3, 2, 1. Aklan! Aklan. Thank you! Sige. 3, go. Bahay. Ay, alam ko na! Oh, 3, ito na! Dali! 2, Ito, lantang. 1. Albay! Albay. Albay! Galing natin ito rin. Auntie Josie. Palawan! Ay! Ay! Wala. Palawan! Tama. Palawan! Laking mo! Go. 3, Masbate. Masbate. Balik-baliktad. Right pass. It's a ticket! Next. Ay! Alam ko na! Ito, ito. Famous Cotton. Sorsogon. Baka niya ano? Go. Ay, naku! Nagasinag. Ay! 3, 2, 1. Alam ba? Kalamba, mali. Bulacan! Bulacan! Bulacan. Kalamba, maalala ko ba? Go. Ay! Ay! 3, 2, 1. Latay. 3. Romblon. Ah, Romblon. tama. Uy! Nakasbel! Go. 3. Rizal. Ah, Rizal. Rizal. Agila. Anggula. Agila. 3, 2, Sagutan mo! 1. Laguna! Ah, Laguna! Nakasamba! go. Tika na eh. Tika sarasaran mo. Batangas! Batangas. Tamo ka ba? Ready? Go. Ay! 3, 2, 1. Next. Cavite! Cavite. Go. Ay! Kitang pay. 3. Masbate! Ah, Masbate! Aan! Aan! 1. Tit. 3, Two! 2, Yes! 1. Tit. Go. Masbate. 3, 2, Batanes! Batangas. Batanes! May surprise ako sa baba.